Purthimi kropi Karbi Anglong arat lapen Volongkom Aji arat aphan nongme kevan. Karbi Anglong arlo Langpher ahavar Volongkom Aji Rongkimi Borsing Kro lapen Rengmirso Inglengpi asopi Purthimi kropi arta ningkan nerkep Karbi Anglong aphan nongme kevanpi. International Human Rights lapen Chalan Book of World Records atum ritarli pon ateng pensi kedamtang Paipai niphai thomkep arni Volongkom Aji pathu alam along Purthimi kropi aphan hang pen ko-an kan-un ma pu asat langpon. Bangso asat kelangpon ateng pen angthek kelongpon lake Purthimi kropi kilometer 12 an pakat ponlo. Lapen bangso kilometer 12 kekat apor ke-en lake minutes 30 ra second 6 an apor enpon pensi Purthimi kropi kekat kephrap asat lang longponlo. International Human Rights lapen Chalan Book of World Record atum kapachini pon ateng ke pirthe adang along arta kijumnei angbong pen kekat unnei angthek lake Purthimi kropi aphansi Chalan Book of World Record atum pen hokponlo. Lasi non irui rui ni angbong pen Purthimi kropi aphan kekat ke-unnei anong-e nangpalepo pusi pachini tekanglo. News report, Karbi Daily News.